que estamos en África, o esto yo lo viví solamente cuando vi Timón y... Estamos en Navifauna y mire qué... Ay, me muero. Me muero. ¿Qué es eso? Súper lindos. Ferret? Mira, mira, vamos a hacer que uno se suba por aquí. Porque la verdad que son súper engreídos, ¿ah? Yo personalmente nunca en mi vida había estado tan cerca de un suricata. Estamos acá con Marcial. Nos has abierto las puertas de Navifauna, donde hay muchos animales, pero primero estamos en este espacio, Mari, Sandrita, donde están los suricatas que son súper engreídos, ¿no? Sí, en este caso estamos en el ambiente en el cual hay unas crías. Oye, este es este... ¿Qué animales, ¿Qué animales son no? esos? Y estos animalitos, como puedes ver, son bien entretenidos, juguetones. Se Son suricatas, son suricatas. A suricatas. bastante a las personas. Son unas suricatas que han nacido acá. Y parte de las actividades que realiza el público que nos visita es ingresar al ambiente para conocerlos de cerca. Pueden ver que son animales que no son peligrosos, pero Son bien siempre moscas, que ¿no? las indicaciones del guía. En este caso están viendo, por ejemplo, a la madre, este es el hermano mayor, y también van a ver allá a las 3 crías. Son animalitos bien curiosos que, como dato curioso, en este caso van a ver que la madre es la líder, es dominado por la hembra. Ajá, súper lindo. Estamos, creo que me parece que al inicio no me escucharon, pero estamos en Navifauna, que es un lugar muy lindo, donde no solamente hay estos suricatas, sino hay muchísimos más animales, pero la verdad que yo estoy súper encantado, Sandra y Mari, con estos suricatas, que en lo personal solamente los había visto en El Rey León, cuando veía Timón y Pumba, pero son muy lindos, muy amigables. Pero a mí me gustaría conocer también más animales, además de los suricatas que ahora están comiendo Mira, qué estas lindo larvas, cómo ¿no? Son comen. unas larvas deshidratadas que se utilizan como parte del alimento, que les encanta bastante. Son animales que se alimentan principalmente de insectos, como en la película, viscosos y sabrosos. Ah, muy bien. Y tienen unos huequitos donde ellos se meten a sus madrigueras, ¿no? Sí, estos animales suelen escarbar Ay, bastante, por eso mira. tienen las uñas largas. Y en base a eso es que construyen sus... Quieren quitar la comida. Lindo. Mira, Timón y Pumba. vamos a ir, Mari y Sandrita, a otro lugar para seguir conociendo más animales, no solamente los suricatas, A porque ver. estamos en Navifauna, un espacio, vamos a tener cuidado que no se salgan los suricatas. Hakuna Ahí está, Matata. vamos por acá. Un espacio donde tenemos muchísimos animales, ¿ok? Les voy a mostrar más animales que nos acompañan por aquí. Estamos... Vamos por este lado. Hola, ver. ¿cómo estás? ¿Qué tal? Ay, me muero. Preséntanos para que la gente te conozca, parte de Navifauna, ¿verdad? ¿Cómo te llamas? Sí, mi nombre es Lisette, yo soy directora de conservación acá de Navifauna. Ajá, Navifauna, que viene el nombre de dónde? Navifauna Uy, no. de los Navi, de Avatar, Ajá. pero significa naturaleza viva. Ajá, y tenemos en tu hombrito, ¿a quién tienes? Tenemos a Lorenzo. Lorenzo es un animalito... No es un animalito que fue traído como mascota, estos animales no se deben tener como mascota, y sufrió, bueno, todos los problemas de un mascotismo, ¿no? Tenía problemas en el ala, no puede volar, tiene una torcedura en la patita. Forma parte ahora de la familia, ¿no? Porque está súper cómodo a tu lado. Sí, bueno, lo hemos rehabilitado, pero él no se cree un loro, ¿no? Él se cree una persona. Claro. Entonces lo que hace él es, lamentablemente está improntado ya y necesita estar siempre cerca a una persona para que se sienta tranquilo, ¿no? Ajá, mira, ahora tenemos un animal un poquito más grande, un ave un poquito más grande. ¿De quién hablamos? Les voy a presentar ahora aquí al guacamayo Jacinto. Ah, tremendo. Wow. Ah, este sí me da un poquito de Wow. miedo, ¿no? Qué lindo. Buenos días, aquí tenemos a un guacamayo Jacinto, pero él tiene algo muy particular, él es un bebé. Ok, vamos a... Sí, bebé, que de bebé no ¿Bebé? parece mucho, pero sí, ¿cuánto tiempo tiene? Él tiene 7 meses, recién cumpliditos. Es gigante. Sabe que se coma mi micro, ¿ah? 7 mesecitos. Súper lindo, ¿qué come él? Él ya dejó la papilla, entonces ya está empezando a comer sólido, está comiendo frutas, semillas, y como ven es un bebé, es muy curioso. Entonces cualquier cosa nueva del micro, por ejemplo, ya quiere jugar y también... ¿Qué edad viven ellos? Uy, son animales muy longevos, viven alrededor de 80 años. Y en cautiverio ¿Qué? asumo que mucho más, ¿no? Por supuesto, o sea, pueden llegar entre un rango de 70 a 80 años en cautiverio. Wow. Ustedes los cuidan acá muy Wow. bien. Ahora, tenemos no solamente esta ave, sino tenemos muchos animales más. A mí, Mari y Sandrita, me gustaría enseñarles otros animales que son increíbles y que tenemos uno acá que yo estoy seguro que van a quedar fascinados porque yo cuando lo vi me he vuelto loco. Tenemos... Es un cerdo, ¿no? Es un cerdo, mira, vamos a verlo, a ver por acá. Enorme, ese Mira, y no es un cerdo común, es un cerdo que hace mucho más caso que probablemente yo de chiquito. Mira, Ay, el cerdito. a ver,
¿Cómo se llama él? Te presento a Gabo. Gabo. Gabo es un cerdito, pero los cerdos son de los animales más inteligentes que hay. Sí. Él sabe hacer muchos trucos. A ver los Mira, ahora le trucos. vamos a enseñar. Ay, me muero. Aparte no es tan gordito. Sí, claro, claro. Te voy a enseñar, Está ¿ya? fit. A ver, a ver, a ver. Acá tienes, eso lo escondes, A ver, vamos a para que ver. no lo veas. Ajá. Gabo abajo, A ver. Gabo hace caso, ¿ah? Mira. ahí nomás. Listo, a ver. A ver, le voy a dar Como habíamos comidita. practicado. Ah, mira, se da la vuelta, Gabo. Mira, se da la vuelta. Y va a regresar por acá. Gabito, No me muero. Toma. Muy bien, Gabo. A Pontate ver, tener dile que se zanahoria. siente tranquilamente. siéntate, Gabo. Vamos a esperar que coma. Ajá. Gabo, ven. ¿Y cuántos años tiene Gabo? Eso es. Venga, ¿Cuánto tiempo tiene Gabito? Gabo, Me ven. pregunta Maricuchina. ya tiene unos 10 años. 10 años tiene Gabo. Ay, Siéntate, qué mi amor, ternura. siéntate. A ver, Maceta, se parece a mi cámara un poquito, ¿ah? Muy bien, mi Gabo. Mira. Muy bien, Gabito. Oye, Gabo, tenemos más animales además de Gabo, ¿no? ¿Qué Sí. te parece si vamos a conocerlos? Vamos a ver por allá. Ahora vamos a Acompaña a Camarita, acompáñame Mari, Sandrita. Este lugar es increíble porque la gente puede venir a este lugar y también tener la experiencia de poder tener contacto con las personas y los animales, ¿verdad? Sí, bueno, la diferencia de este lugar es que es todo interactivo. Nosotros creemos que la interacción manejada apropiadamente con bienestar animal es importante para la conservación de los animales, ¿no? Ajá, vamos a ir para allá. Ah, mira qué tenemos acá. Mira, me había olvidado de estos animales. ¿Estos cuáles son? Acá tenemos a las capibaras. Capibaras. Y Ah, pero podemos sí, entrar claro. a tener contacto con los capibaras, ¿ah? Vamos, por favor. Te acompaño. Ya. Esto me da un poquito de miedo, ¿ah? Vamos a A ver. sentarnos acá tranquilamente. Son 3 capibaras, son chiquitos, parecen Son cachorros, tres. ¿no? Ajá. ¿Qué hago? ¿Me siento acá? Siéntate, siéntate. Ya. Están por cumplir A ver. un añito ya. ¿Y todos los Vamos que a hacer visitan unas pueden hacer lo que está cuantas haciendo Luis manitas. Enrique? Discúlpame que tu pantalón va a terminar un poco sucio. No te preocupes. La gente que nos visita puede hacer lo mismo que estamos haciendo nosotros, vivir la Sí. experiencia de tener contacto con los Ay, ay, animales, ellos- ¿no? Ay, ellos mira, hacen qué todas las lindo. experiencias aquí. Qué Y si lindo se dan eso. cuenta, dejamos que los animales se acerquen a Ay, nosotros, los cap- Ajá. ¿no? Son Siempre con preciosos. respeto, con la fauna, pero nosotros somos parte de la naturaleza, Claro. ¿no? Entonces, al Ay, ser qué parte, lindo. ¿Qué edad estamos tienen estos haciendo capibaras? esa interrelación, ¿no? ¿Qué edad tienen estos capibaras? Están a punto de cumplir ya un año. Justo Ay, ahora son vamos a celebrar babies. su cumpleaños. Ah, le celebran su... Y ahora tienen nombres también, ¿no? Porque me dijiste que uno se llama Gringa. ¿Cuál es Gringa? Esta de acá, Ella creo, es la ¿no? gringa, Esta es la ella. Gringa, chicas. Miren, la rubia, hermosa, ¿no? ¿Cómo se llaman ellos dos? Ella es Isadora y la gordita. Ah, son todas mujeres. Mira, qué bonito. A ver, vamos a dar de comer un poquito. A ver, acá tienes. Mira. Todo tipo de animales. Sí, hay de todo acá, Mari. ¿Cuántos años Hay de dura una todo. capibara? Pregunta. Ahora, ¿dónde estamos ubicados para que la gente que nos esté viendo puede venir acá a pasar un cumpleaños con los hijos, a vivir una experiencia única de conectar de cerca con los animales? Cosa que no podemos tener tan sencilla esta experiencia de poder conectar de cerca con los animales que son tan hermosos. Sí, nosotros nos encontramos en Lurín. Es un lugar un poco alejado porque es un lugar muy tranquilo para los animales. Sí. Acá vienes a hacer una reconexión, no solo con la naturaleza, sino también con la familia, ¿no? Los padres vuelven a reconectar con sus hijos ¿Cuánto y tiempo nosotros puede con la vivir un naturaleza. capibara? Un capibara puede vivir hasta los 26 años, más o menos. Y 26 ellos son años. roedores, no viven mucho tiempo, pero tienen una gran cantidad de hijitos, ¿no? Mira, qué bonito. ¿Cuántos hijos puede tener un capibara? Hasta 8. Hasta 8 hijos, un capibara. Hasta 8 hijos. Mira, Son de grupos grandes. súper engreídos. ¿ah? Luis Enrique, ¿y el Les encanta cerdito el que agua. vimos Vamos a ver en si ahora antes, se cuánto quieren tiempo meter. puede vivir? A ver, El cerdito tiene 10 años. No, ¿cuánto tiempo puede vivir un cerdito? ¿cuántos años? 26 años. 26 años también el cerdito, increíble, ¿ah? Tenemos un espacio acá súper lindo. Mira, se meten al agua también, ¿en serio? ¿Se meten al agua? Mira, No quiere. mira, qué bonito, ¿ah? Eh, Mari, Sandra, Ay, Maricuchina está. están súper invitadas Ponle aquí su comida a ahí en el agua, se va a Navifauna. meter. Se parecen a mí que no les gusta bañarse. A ver. No, qué bonito. Mira, una experiencia realmente increíble. ¿Tenemos más animales? A ver, vamos a ver más animales. Si nos da tiempo de ver un animal más que me gustaría enseñarles, vamos por aquí a ver. El cerdito, Hay un ¿cuánto tiempo montón de puede animales vivir? en este lugar. Realmente yo me he quedado súper impresionado y emocionado. No, qué lindo sitio, ah, porque- de verdad, increíble. ¡No! Este no lo esperaba. ¿ah? ¡Wow! Pucha, chicas, ¡Qué ustedes saben que yo miedo! tengo problemas con este tipo de animales. Oye, tú irás a... te la pones de collar ahorita. ¿Qué cosa? Esta es una King Snake, es una serpiente, no es venenosa, es bien tranquila. Como ¿Por qué me hacen estas cosas? Ay, no, a mí me dan unos Parte de nervios horribles las serpientes. Conocer y aprender que no todos los animales, por más que tengamos estos prejuicios, son peligrosos. Claro. No sé nada. No es venenoso, no nos va a matar, no Lo promete. te lo prometo. ¿Y qué? Te lo prometo. ¿Me lo pongo en el cuello o qué? Te lo prometo. Ya.
Pero te puede morder. Siempre te lo ponen de collar, ¿no, Luis Enrique? Ahí te ponen collar, la serpiente. Oye, Luis Enrique se va a volver Dios mío. el... Son El animales. domador de serpientes ahí. Gira un poco. Ay, qué nervios, a mí me da eso. Ya, no estoy escuchando nada de lo que me dicen porque estoy más concentrado en que la serpiente no me haga nada. Ajá. Sobre ellos, pero prácticamente todos son mitos. En este caso, como puedes ver, está cerca a ti, no te está acercando. Es interesante, ¿no? El pelaje. No tienen pelo, esa es una característica de los reptiles. Y si tocas bien, y vas a sentir frío o caliente. Es porque los reptiles son animales de sangre fría, Ah. por eso que se sienten así. Ahora vamos a conocer a otro tipo de... Vamos por acá, a ver. Vamos por acá. Vamos por acá para ir cerrando y nos vamos despidiendo. Mari, Maricuchina, Sandrita. Bueno, ver. estos bellos animales son el símbolo de Navi. Mira. ¿Ya? ¿Qué vamos El a hablar acá? símbolo De de Navi. Navifauna. Sí, son los flamencos. Que Navi me dijiste que significaba Flamenco. Naturaleza viva. naturaleza viva, mira. ¿ah? Mira, qué cosa más bella, los flamencos. Ellos fueron los primeros en llegar aquí. Claro. La historia del Perú nos habla mucho de ellos, además, Claro. ¿verdad? San Martín se inspiró en ellos para hacer la bandera del Perú. Qué truco. Recuerdan que San Martín tuvo un sueño, pues, ¿no? La historia del Perú nos dice que San Martín tuvo un sueño y que soñó con ellos, sí. La bandera del Perú es inspirada en ellos. Sí, mira, justo está abriendo las alas donde ves el rojo, ¿no? De la Wow. bandera, ¿eh? Es la bandera. ¿Te das cuenta? Oye, con esto vamos cerrando y nos vamos despidiendo y me gustaría también saber, y la gente que nos está viendo, ¿cómo podemos llegar aquí a Navifauna? ¿Cómo podemos contactarnos con ustedes? ¿Cómo podemos vivir esta experiencia del recorrido? Y también invitar, por supuesto, a nuestras conductoras a que puedan llegar aquí a Navifauna. Ah, Sí, los invito a todos a Navifauna. Pueden encontrarnos en nuestras redes como Navifauna, en todas las redes. Ahí Mira, pueden tener la qué información lindo. de cómo llegar al refugio para también que podamos ayudar a seguir conservando estos hermosos animales. Bien, Sandrita, Mari, Maricuchina, una experiencia realmente increíble. Nos despedimos con los flamencos que de verdad son parte de nuestra cultura, de nuestro país y un emblema. Habrá tiempo para tallar Qué algo. bonito y emocionante poder compartir esta experiencia de conexión con los animales. Mari, Maricuchina, No. Sandrita. Muchísimas gracias, qué lindo. Aparte de los flamencos yo me identifico demasiado porque son todos bailarines, entonces me encantan. Pero muchísimas gracias, Luis Enrique, gracias. Espero llegar ahí un día a llevar a mi sobrino también porque siento que le encantan los animales. Ojalá.